Minista wa ukaria bwa thirikari nene Kithure Kindiki naritite watho bwa Kenya bonthe bara bari amithune kwithira bakiuma kuo nthuti. Akiaria kaunti-ini ya Marsabit, kimambura ya waandi bwa miti kuo, Kindiki ariuga igaita nindi ko kwithira bakieberia mithune ibo kenda utiira ni utamba bwea bura tutarirwe mwandiki wetu wa ndeto Anthony Kathenya. Akiaria kagita karia aratongeretwe waandi bwa miti kaunti ya Marsabit, waziri wa wikare Professor Kithure Kindiki riu niaruti antu baria bonthe batonyete na kwambiria gutura mituni ya thirikari kweba ku na mpwi mbere ya thirikari ijukite gaeria ria kubaebia ku. Kindiki akiuga mitu yonthe ya thirikari no mpasi imenyerwe na baria bonthe banenkerwe title deeds mituni ino kinyume na watho no mpasi ona babathamire. Kuna watu wengine vile vile hata hapa Marsabit ambao wameingia katika misitu ya serikali. And I want to make it clear that all those who have encroached on forest land, government forest land, they must leave immediately. We are going to reclaim all our forest reserves as we increase the size of our forests, and therefore any person who is living in government forest must start leaving. Fraudulent, illegal title deeds. And we are not going to respect any title deed that has been issued against the law, and therefore those who know they are living or carrying out activities within government forest land must vacate, whether they have title deeds or not, because some of those title deeds were issued irregularly and unlawfully. Waziri uju wa wikaria, Professor Kithure Kindiki, akithijaga na mbere na kuuga ati antu baria bonthe batwire akui na miuro no mpasi bathamire, akethirwa batithama, bakathamwa ni thirikari kia inya. Kindiki akiuga mutaratara uju wambiritue muji wa Nairobi na ukethirwa ukirikira ntere ingi ja Kenya kwa makui. This time round, the government has ordered all those people who have constructed houses, businesses, or those who are farming in the riparian corridors to vacate that corridor, and if they don't, we will remove them by force. Tumeanza kule Nairobi, tumetoa watu 181,000, 181,000 people who had constructed on the banks of the Nairobi rivers. Na kagita karia mbura nene ithiite na mbere kuura, Akenya ni baritwe kweba na ruuji ruria rumba gwikira miturire yao ugwatini, amwe na kwinyirwa bathi na mbere kuanda miti, kenda kurwa na mathina maria makuretwa ni kugaruruka kwa rera. Na ukiona maji ni mingi, kama unatembea mguu ama uko na bodaboda ama uko kwa gari, ukutane na maji, mkondo wa maji ambayo ni maji ya ghafla, wachana na tabia ya kuhatarisha maisha yako ati ndio ufike nyumbani. Lala hapo kando ya maji hapo mpaka asubuhi. Utafika nyumbani keshoye. You will reach the following day. Nimeona tabia zingine za kiujinga ujinga. Watu wanapoteza tu maisha kiholela. Na wengine huko wanashangilia na kucheka na kupiga nduru. Hata wale magaidi tunapigana nao hawajaua watu wengi hivyo katika miaka ambayo imetangulia hapa. We have now, even if you put together all the people of our country who have been killed by terrorists in the last 10 years, they are less than 300 in total, including all the terror attacks. Yet these floods in one month have taken away 257 people of our brothers and sisters. Therefore, we consider climate change and its devastating effects of floods and droughts as a serious national security threat, and that is why we stand in solidarity in a whole of government, whole of nation, whole of society approach to say we must reclaim our environment and we must grow enough trees to make sure that our country has ecological stability. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.